Halo media Deveron, hari ini tanggal 19 Juni akan dicoba mesin kacang atom. Mesin ini berkapasitas 4-5 kilo. Mesin ini digerakkan sebenarnya dinamo seperempat HP sebagai pump starter biar aman ya nih, pump starter, gearbox, puli, panel untuk menggerakkan tabungnya. Untuk mengetahui tentang uji cobanya bisa pantengin di YouTube kami di Deveron channel atau media Deveron. Ini bahan yang akan kita uji nanti. Mari simak videonya. Yang berminat bisa hubungi kontak yang tertera pada layar.